Mungkin gedé ngatur ngajak nguput terus kok kidung takonin. Suud kan muspa da Betara nedun napak pertiwi bawa bos kok kidung. Turun kita saking luhur, pemangkune menyeratan, mangulencok, muncrat muul. Srit, srit, srit. Nas ping telu. Srit, srit. Sugiang ping telu. Pang luung iraga manyama braya di banjar, pang pada sami kena samarata. Srit, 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 srit. Srit dan tirta. Mara meneh. Tis, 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 suksema. Melenan. Melenan. Malunan makecrit. Makecrit malu tuun. Maksud makecrit? Malu tis berdua. Rumah di mana? Nggih. Rumah gitu sih. Nggih. Makecrit malu, makecrit malu tis asal. Patuh, patuh. Patuh, patuh. Kau minggu sing pan makecrit sakit nas ya. Dasar kecrit itu dasar kehidupan, seger gak rahayu tu nak kecrit tu kita agama Hindu agama kita. Iya, kare ragone. Angkal hati-hati ragone, kengken benyago pang sing uyah, ken ya cara banjir ibi puan tu. Dak-dak ben ken ya kan, nyentuh mau peragaan Wisnu kesejahteraan di kayang pusat nasi co, mada-mada umah ci sing plebeng blabar agung gitu naik.